Хәлыбзиақәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Лыхны ауахәама даҽа хԥшьаҩырак рыла ихаҭәааит. Ишԥазхиоу Аҟәа амшын аԥшаҳәа ахыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа рыдкылара? Атәыла анапхгара асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ахылаԥшра рнаҭоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа визитла Москва даҭааит. Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабыреи рҿы акымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигараны дыҟоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит акультура аусзуҩцәа гәыԥҩык аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Аԥсны амузыкатә ҟазара аусхкаҿы ллагалаз аҳәынҭқарратә филармониа асолистка Кристина Ешба Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡ лыхҵоуп. Амилаҭтә ҟазараҿы илагалеи еиҵагылоу аҿар рырҿиаратә потенциал ашьҭыхреи рзы Галтәи акультуратә хан асахьаркыратә напхгаҩы, ахәыҷтәы фольклортә ансамбль «Сымырзаҟан» анапхгаҩы Михаил Џьмутиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Иара убас амузеитә уси амузыкатә ҟазареи рырҿиареи шықәсы рацәала лыҵшәа бзиала русуразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Марина Тәанԥҳаи Реваз Нарманиеи. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба дидикылеит Ҟабарда-Балкариатәи ашәаҳәаҩ Черим Нахушев. Уи даараӡа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит агәыҳалалратә концерт амҩаԥгаразы ҳтәыла дахьаҭааз азы. Черим Нахушев иазгәеиҭеит имҩаԥигараны иҟоу аконцерт иара идагьы ишалахәу еицырдыруа адыга кәашаратә ансамбль «Кабардинка». Бадра Гәынба ашәаҳәаҩ иеилиркааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәаҭоу аконцерт амҩаԥгара аус аҿы ҷыдала ахылаԥшразы анапынҵа шрымоу. Кәыдрытәи аиҩхаа амилаҭтә парк адгьыл ҵакыра 16 000 гектар рыла аиҵатәразы аиҳабыра уаанӡа ирыдыркылаз ақәҵара иақәшаҳаҭым аграртә политикеи аԥсабаратә хархәареи аекологиеи рзы Жәлар Реизара ахеилак. Уи ахантәаҩы Ҭемыр Беиа игәаанагарала, апарк адгьыл ҵакыраҿынтә абна аҭыгара ҟалаӡом. Убри инаҷыданы иазгәеиҭеит апарк астатус ҷыда аҭаразы абна нхамҩа аусзуҩцәа русура шыԥсыҽу, аԥҟара аанкылареи анормативтә зинтә актқәа рыдкылареи рганахьала. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ҳреспублика аҩныҵҟа атәыла анапхгара рганахьала ахылаԥшра ҷыда роуеит. Ас еиԥш иҟоу ҵәыџьа рҭаацәара нхоит Ҷлоу ақыҭа. Аҳәынҭқарра анапхгареи араион ахадареи агәыҳалалратә еиҿкаарақәеи рымчқәа рыла ари аҭаацәа ааигәа аҩн ҿыц рзыргылара нап аркын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари ижәбо аҩнаҭаҟны ирааӡоит хҩык арԥарцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аӡәгьы изы имаӡаӡам анхара ҿыц аргылара шуадаҩыз. Ари аҭаацәара зыҩноу амҿтәы ҩны 60 шықәса инарзынаԥшуа иахыҵуеит. Иара акыр џьара ахыбақәа кылсуеит, ауаҩы еиҭашьақәиргылартә алшара ыҟам. Ари аҭаацәараҿы иҟоу апроблема аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы изныкымкәа атәыла анапхгара рҟынӡа инаргахьан. Аха апроблема иахьа уажәраанӡа иӡбаӡамкәа иаанхон. Шықәсқәак раԥхьа атәыла ахада аҩны аиҭашьақәыргылара иазоуижьит 300 000 мааҭ, аха акыр шықәса зхыҵуа аӷәеихаса ауаҩы еиҭашьақәиргылартә иҟамызт. Убри инамаданы ақыҭа ахадара ирыӡбеит аҩн ҿыц аргылара. Иҟаҵаз аҳәара инақәыршәаны, Очамчыра араион анапхгара рымчала ашьапы кын хәҿык змоу абетонтә ҩн ҿыц. Ҳәарас иаҭахузеи, аиҳабыра рганахьала иҟаҵаз ацхыраара азхомызт ахыбра аргыларазы. Уи ахаҵгылара арҭеит агәыҳалалратә еиҿкаарақәа реиԥш ақыҭа иалҵыз ауааԥсырагьы маҷымкәа. Уажәазы аҩны хыбны иалгахьеит. Иара убасгьы ауадақәа зегьы рҟны афымца цәаҳәа ҿыцқәа мҩаныргахьеит. Абизнес знапы алакуа ҳџьынџьуаа рымчала хара имгакәа арахь иааргараны иҟоуп ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Ҳахьгылоу аҩны, аҩнаҭа, нас, хәыҷык зыбзазара хьысҳау ҩнаҭоуп, аԥҳәыс хҩык ахшара лхала илааӡоит, изыҩназ аҩны аҭагылазаашьа ижәбоуп, абра ацхыраара аҳәара ҟаҳҵеит аҳәынҭқарра ахада иахь, ацхыраара ҟаҵан 300 000. Абри аҩнқәа, аҩны ҳзацхраауазар, аха ара узыцхраауа ҳәагьы амшәылала ижәбаз ауп. Нас аҩн ҿыц аргылара ҳалагеит. Шьақәҭарҭәара араион ахада ацхыраара ҟаиҵеит, убас аҩны аргылара ҳалагеит, иахьа иахьынӡажәбо иааҳгахьеит. Уи анаҩсан агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ ацхыраара аҟаҵара иаҿуп, абра абыржәы афымца цәаҳәақәа ааргеит, ишахәҭаз иршеит. Ҭырқәтәылантәи аԥсуа арепатриант Ешба ҷкәын, убригьы аԥенџьырқәа рҿаҵара. Абас сеидру аиашьара, ара Ҷлоу аҷкәынцәа акрызкыз Леонид Џьопуа ҳәа дыҟоуп, уи 1000 блок ҟаиҵеит ацхыраара. Абас, в общем, зегьы еицхырааны, абас гәылагь злалагьы абас напеилаԥсала аҩныргылара ҳаҿуп. Сгәыӷуеит сынтәа аӡынра ҟалаанӡа аҩны иҩналартә аҭагылазаашьа ҟаҳҵарц. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш ацхыраара аԥшәмацәа ҳамҭа дук еиԥш ирыдыркылоит, иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит ацхыраара рызҭаз зегьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, ҳҭагылазаашьа гәаҭаны абас иҳадгылаз, иҳацхрааз ақыҭа ахада, аиашьара, аҳабла, аҳәынҭқарра, агәыҳалалратә организациақәа. Уажәазы хҩык аԥацәа иахьрызҳауа аҭаацәа зыҩноу аҩны аҭагылазаашьа акыр иуашәшәыроуп. Аӡынра аамҭазы асы леира ахыбрақәа еилаҳар алшоит. Агәыӷра ыҟоуп уаанӡа рымчқәа еицырхырааны аиҳабырагьы агәыҳалалратә еиҿкаарақәагьы аҭаацәа ду аҩн ҿыц ахь ииасыртә алшара рзаԥырҵап ҳәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аимператортә қьырсиантә еилазаареи аԥшьа Вонифатии ихьыӡ зху афонди рхаҭарнакцәа Лыхнытәи ауахәама иазааргеит асахьанҵаԥшьақәа хԥа. Урҭ рыбжьара иҟоуп Анԥсҳа лқәыршә аҟәырҷаха. Ари аҳамҭа гәахәарыла ирыдыркылеит аԥшәмацәа. Ари ҳдоуҳа шьҭнахуеит, иарӷәӷәоит Анцәа ихаҵара, хымԥада, иахьиаарҵаз агәыҳалалратә акциа уи ҵак дуӡӡа амоуп, уи аганахьала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьатәи ҳасасцәа. Акурорттә сезон азы Ԥсоутәи аҳәааҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаарц иаҭааит Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыци Дмитри Зынҭариеи. Дара агәаҭарҭа аушьҭарҭа ҭыԥ аҿы аилацәажәара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын аҳазылхратә ҭыԥ аиҳабы Алиас Хышбеи агәаҭарҭа аушьҭарҭа ҭыԥ аиҳабы Вадим Папцаи. Атуризм аминистрра ахаҭарнакцәа азҿлымҳара арҭеит атуристцәа аекскурсиатә маршрутқәеи аҳәаа рахыҵра шеиҿкаау азҵаара. Ԥсоутәи аҳәааҿы аус руан ҳкорреспондентцәа. Агәаҭарақәа рымҩаԥысшьа иҟаҵаз алкаақәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит рашәарамза 21 азы ҳҭыжьымҭаҿы. Аҳауа зҩыда, амшын цқьа, аԥсабара шьахә, арҭқәа зегьы зеиԥшыҟам ԥсшьараны изыԥхьаӡо Аԥсны иаҭаауеит. Ҳтәылаҿы рыԥсшьара аамҭа рхыргарц азы еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаауеит имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа. Еиҳараӡакгьы Урыстәылантәи. Аҳҭнықалақь аҿы асасцәа аамҭа шырхырго, амшын аҟәара аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амшын аҭалара, амра ашәахәақәа еиӷьу иарбан аԥсшьаразы? Мокәа аԥшаҳәа аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳтәыла асасцәеи бзиа ирбо ҭыԥуп, арахь иааиуа агьамала аамҭа рхыргарц аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп, ахәыҷқәагьы ргәы мҿыӷьырц ирзеиҿкаауп ахәмарырҭатә ҭыԥ. Араҟа сынтәа ауаргьалақәеи абатути ацырҵеит. Сааҭк уажә ҳа ҳҿы, иаҳҳәап, абатут аҿы иԥозар, ихәмаруазар, 600 мааҭ иаԥсоуп. Иргәаԥхоз зегьы иргоит, мышктәигьы ахә ыҟоуп, уи 1000 мааҭ ҟаҳҵоит, 1000 мааҭ зго дыҟоуп, мышкы, нас, 30 минуҭ згогьы дыҟоуп, 300 мааҭ ҳәа. Нас, минимальный ҟаҳҵеит, 300 мааҭ ҳәа иҟаҳҵеит, 30 минуҭ. Егьыс сааҭк згогь дыҟоуп, мышкы изгогь дыҟоуп безлимит ҳәа. Ианааиуа ахәыҷқәа ршәаҭадара сара сахылаԥшуеит, абра ихәмарны цыԥхьаӡа сара срыхылаԥшуеит. Ну, нас сҭаацәа дара ргәаҳәатәала, нас, даргьы анырхылаԥшуа ыҟоуп, зынӡа ихәыҷқәоу, ахәыҷқәа ԥшьышықәса, хәышықәса зхыҵуа, рҭаацәагьы рхылаԥшуеит. Егьыс фышықәса рызхыҵуа инаркны, сара сырхылаԥшуеит, абра инструкторс сыҟоуп. Аԥсшьаҩцәа араҟа акы инацҳар ауеит, иҟоуп акрыфарҭа, иҟоуп аҵааршәы, аӡы хаақәа, ашәыр ахьаархәаша аҭыԥқәагьы. Африкатәи ахцәԥара зҭаху рзы иҟоуп аҟазацәа. Аԥсшьаҩцәа аҟәараҿы аамҭа шырхырго ҳзеиҭарҳәеит. Слышали, что это самый красивый пляж, самый чистый. Мы решили посмотреть. Вот первый раз приехали. Как вам? Ну, пока нравится. Оборудованный пляж, лежаки. Ну, вот мы ещё хотим детские горки посмотреть, катамаран. Первый раз приехали мы из Москвы. У нас в этом году много очень моих коллег поехало в Абхазию. Всем, ну, как бы такие отзывы хорошие именно по природе. И вот мы тоже решили. Я тут только первый день приехала, я со своей семьёй, тут очень круто. Вода достаточно тёплая, кристальная, и я повидала дельфинов, и мне это понравилось. Амшын ахь аҽыкәабара иааиуа аԥсшьаразы еиҳа ирзыманшәалоу аҭыԥқәа алырхуеит. Моко аԥшаҳәа 5 шықәса инарзынаԥшуа аус ауеит, есышықәса араҟа аҿыцрақәа аларгалоит. Кака-кака ҿыц алагала ҟаҳҵоит, избанзар аԥсшьацәа иргәаԥхарц азыҳәан иахьа иумҳәан, нас Аԥсны ҳауп, Аԥсны ҳсахьа ҳәан, аԥхьаӡа абри апальмақәа ақәҵаны егьины ианыҟаҳҵа даара иргәаԥхон, аинтернет аҟны иаҳбон, абри ахьыддырбоз, Аԥсны абри заҟоума ҳәа џьоукы-џьоукы џьашьаны иҵаауан, убри азыҳәан еиҳа-еиҳа иацҵо ҳаауеит ара, аџьабаа ацуп, ари, ус абра иуеит, аус ҳациуеит ҳашьа Нугзар Денуар-иԥа ҳәа Кәарҷиа, убри даара аџьабаа дибоит. Абри ижәбо ахыбрақәа зегьы нтәарак абри напыла иҟаҵоу аҭырас рхны иааганы, напыла иҿаҳәаны, наҟынтәи ахәан аагара хәыҷык иахьамҭоуп азыҳәан даара аџьабаа ду ацуп, џьабаа рбеит, аха макьана ишыжәбо еиԥш, аԥсшьацәа рацәаҩык ыҟаӡам, ҳшақәгәыӷуа еиԥшҵәҟьа иҟаӡам, ҳаԥхьа ҳаихьап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Ақьала асахьа змоу ыҟоуп, аҩны асахьа змоу ыҟоуп, ус еиужьны, хыбраны ишԥашәасҳәари, аказарма ҳасабла шәыҟоуп. Моко аԥшаҳәа ашьыжь асааҭ 8 инаркны аусура иалагоит. Зыԥсы зшьарц арахь иааиуа ршәарҭадарагьы иацклаԥшуеит. Ара видеокамерақәа ақәгылоуп, иҟоу ахҭыс зегьы убоит, нас ҽынла аусзуҩцәа абра апляж аҟны аус зуа, ари аҟәара, агәам ықәнажьуеит, абӷьы ықәнажьуеит, амахәқәа ақәлоит, абри зегьы зрыцқьо ҩыџьа ауаа ыҟоуп, есыҽны аус руеит. Уи адагьы ҩыџьа ахьчаҩцәа ыҟоуп, уахынла иаанхоит, нас ари аӡәы амца асра иҵаруеит, ма жәдыруеит, ари ичны иҟоуп, батутқәа ыҟоуп, икылырҵәаруеит, убри азыҳәан ҩыџьа ауаа, ну, ԥшьҩык ауаа есыҽны абра иахылаԥшуеит. Ус проектқәак ҳгәы иҭоуп, ҭыԥк аҟны ауаҩы дтәаӡом, ҳаԥхьа даҽакала ҳхәыцуеит, иҵегьы иаҳҭахуп ахыбра иахагылан ҟаҵаны ҵаҟа афитнесгьы ауаа рхы ҟарҵо, даҽакала иҵегьы нас ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, аха макьана хәыҷык ҳаԥсы еиваҳгароуп, 2-ҟа шықәса ҳааԥшуеит. Анаҩс аҭыхрақәа ирыцаҳҵеит аҳҭнықалақь агәаҿы, асасааирҭа Интер Сухум аҿаԥхьа аҟәара қьырала ирымоуп. Уаҟа досу ишилшо напы адикылоит. Игылоуп аҳаргьқәа, иҟоуп акрыфарҭақәа. Аԥшәмацәа аҭыԥан иҳақәымшәаӡеит ҳрыҿцәажәартә еиԥш, аха аԥсшьаҩцәа ргәалаҟара зеиԥшраз еилаҳкааит. Нанҳәа 1 инаркны аҽыкәабагатә маҭәақәа рыла аԥсшьаҩцәа анеиааира азин рызымҭо азакәан аусура иалагоит. Уи ишахәаԥшуа, насгьы аинформациа ахьынӡардыруа ҳразҵааит. Мельком читала об этом. Ну, в принципе, мне кажется, это вполне нормально. Даже у нас в России на определённых курортах нельзя заходить в купальниках в магазины, в общественные места. То есть, ну, мне кажется, это эстетично, правильно. Если ты заходишь в магазин, просят выйти, что-то на себя одеть, но без штрафов. Ну, понятно, что пляж есть пляж, а всё-таки общественное место есть общественное место. Слышали? И мы, в принципе, себе не позволяем изначально куда-то выходить. Естественно, ты в купальнике, надо выйти, ты одеваешься, идёшь, покупаешь что-то, приходишь, всё. Это вообще у нас всегда было. Нам самим это некомфортно, как бы выходить и показывать себя неприлично. Слышали, положительно, нельзя в купальниках. Надо что-то поприличнее, понятно. Парео одела, халатик одела и зашла, покушала где-то в кафе. На отдыхе и услышали, и мы никогда не ходим в купальниках, чтоб мы зашли куда-то в кафе, мы не ходим. Зышә ага амаҷу амшын ӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аҟәарақәа гәарҭеит. Атуристтә сезон аламҭалаз Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усбарҭақәа аҟәара ацқьаразы аусурақәа мҩаԥыргеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи рахь аҳәара ҟарҵоит ашәарҭара зцу аҭыԥқәа рҿы аҽыкәабара мап ацәыркларц. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымца дәыӷба «Ласточка» аусутә ихшынҵала ҩаԥхьа аныҟәара иалагеит. Абилеҭқәа рҭиуеит акассақәа рҿы. Иара убасгьы онлаинла иааухәар ҟалоит. Абри атәы аанацҳауеит аунитартә наплакы «Аԥсны аҩхамҩа» асаит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 14, 19, ҽынла 20, 25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.